Хуссар ӕфсӕддон зылды фӕндзай ӕстӕм ӕфсады къордтӕ цӕуынц ахуырадон-методикон ахуыртӕ. Архайынц дзы командыгӕнӕг сконд, ӕфсӕддон дӕлхайӕдты ӕмӕ батальонты службӕгӕнджытӕ. Ӕфсӕддон ахуыртӕ ацӕудзысты Тарскӕйы полигоны. Хъахъхъӕнджытӕ ӕвдисдзысты тох кӕнынмӕ куыд сӕрӕн сты, уый, стӕй цавӕр сӕрмагонд методикӕтӕй пайда кӕнынц, уый дӕр. Ахуырты рӕстӕг пайда кӕнынц хӕстон дронтӕй ӕмӕ ахӕм хуызы ныхкъуырд дӕттынц ракетон мӕнг ӕхстӕн. Тактикон къордтӕ та бацархайдзысты танктӕ Т-нӕуӕдзӕмӕй ӕхсынмӕ, БМП ӕртыккӕгӕм ӕмӕ гранатометтӕй. Уымӕй уӕлдай ма мотоӕхсӕн къордты ӕфсӕддонтӕ ӕххӕст кӕндзысты разамынды хӕслӕвӕрдтӕ реактивон системӕ ӕмӕ танкты ныхмӕ ракетон комплекстӕй. Командыгӕнджытимӕ иумӕйагӕй сараздзысты 60 практикон ӕмӕ 30 лекцион ахуыры. Ӕфсӕддон ӕмбырдты архайы 300 офицеры Цӕгат ӕмӕ Хуссар Ирыстонӕй, стӕй Цӕцӕн, Хъӕрӕсе-Черкесы ӕмӕ Дагестаны республикӕтӕй. Уыимӕ ма Хуссар ӕфсӕддон зылды 1000 ӕфсӕддонӕй фылдӕр ӕмӕ 200 техникӕйы иуӕджы.